Matter, M-A-T-T-E-R. Dalam video pada kali ini kita akan membincangkan berkenaan dengan matter. Jadi matter is anything that has jisim, ada jisim ataupun mass. It has to have jisim or mass. Jadi jisim atau mass lazimnya diukur dalam gram, kilogram, atau mungkin untuk yang lebih besar lagi ton. Now, besides having a mass, matter also should have the property to fill in space. The property untuk mengisi ruang, boleh mengisi ruang, occupy space, occupy space. It has to have the properties to be able to occupy space. Jadi antara yang boleh mengisi ruang dan punya jisim, first we have solid. Solid, dia punya atom dalam solid. Ini we are talking about phases, fasa-fasa yang terlibat dalam matter. The atoms in a solid state phase is so tight together, sangat rapat antara satu sama lain, held by strong intramolecular forces. Intramolecular force ada dua. First we have covalent bond, then we have ionic bond. Tapi usually in the form of solid state, for instance metal, besi lah, what's holding the atoms together dalam besi itu adalah strong covalent force. Jadi bila diikat oleh intramolecular force, lazimnya the atoms or the molecules has no free ability to move around, tidak dapat bergerak bebas. Jadi that's for solid. Then we have the second phase of matter is liquid. Liquid contohnya adalah air apa, air cola, any liquid. And liquid can be made up of molecule, boleh juga terbina daripada atoms. Atoms and molecules dalam liquid, for instance kita gunakan contoh air lah, water, H2O. Water is not held by strong intramolecular forces, instead it's held by intermolecular force. Intermolecular force. Di intermolecular force kita ada tiga, LD dan H. LDH, H is hydrogen bond, D dipole kuasa 2 or dipole-dipole, and L London dispersion. London dispersion is a bit tricky to understand because it involves quite a lot of lakaran. Jadi depends pula. Kalau kita bandingkan antara kedudukan atom-atom dalam keadaan solid state dan liquid state ni, of course the liquid state, atoms dalam liquid state ni ada lebih banyak flexibility in terms of movement. And last kita ada of course gas. Gas punya atom adalah the farthest apart from one another, making them the most flexible atoms yang boleh bergerak dan boleh interact with any other atoms or molecules that exist within the same surrounding. Jadi to give a brief ataupun a simple illustration untuk the tiga fasa of matter, ada liquid, ada gas, ada solid ni. Imagine kita ada gelas yang kosong. Jadi the property of matter tadi, by definition, property of matter, first it has to have a mass and it has to be able to occupy space. Jadi andaikan kita ada sebuah gelas, dan gelas ini kita isi dengan ketulan-ketulan ice cube. Jadi ketulan-ketulan ice cube ini kita isi ke dalam gelas ini, dan perlahan-lahan ketulan-ketulan ice cube ini akan memenuhi segenap ruang di dalam gelas kosong tersebut. Jadi ketulan-ketulan ice cube ini mewakili solid. Now, once we've already filled all of our ice cube yang kita ada tu into the glass, of course akan ada ruang-ruang yang wujud di antara ice tersebut. Dan untuk memenuhi ruang-ruang yang wujud di antara ketulan-ketulan ice ini, kita pour in pula liquid. Cola lah for instance. Okay, kita punya liquid. Dan liquid ini, because of the distance that exists between each atom, kerana properties of atomnya yang agak jauh daripada satu sama lain, yang fleksibel dari segi movement, it is able to penetrate,
memenuhi ruang-ruang yang wujud di antara ice cube tersebut. Okay. Now, katakan liquid yang kita pour ni tadi adalah liquid bergas, air cola misalnya. Air cola, C-O-L-A. Air cola, once we poured into our glass, it will form bubbles. Akan ada bubble, udara-udara, gelembung-gelembung udara yang akan bergerak from the bottom of the glass up to the top, to the surface of the glass. Dan bubble-bubble ini, as it moves forward, nampak macam ruang kosong. As it moves, ia akan bergerak melalui cecair cola ini tadi. Akan bergerak melalui cecair cola ini daripada bottom of the glass, daripada bawah gelas ke bahagian atas gelas. Nampak seperti bubble-bubble kosong saja yang bergerak ke atas. Okay? Tapi sebenarnya, kekosongan yang kita dapat lihat itu adalah gas. Gas yang memenuhi ruang kosong itu untuk bergerak melalui cecair tersebut ke bahagian atas. Bergerak untuk mendekati permukaan yang lebih banyak gas. Okay? Jadi gas memenuhi ruang, cecair di dalam gelas tersebut memenuhi ruang cola di dalam gelas tersebut. Ice cube dan cecair cola itu pula tadi adalah memenuhi ruang yang ada di dalam gelas. Jadi these three state phase of matter kan sudah kita tunjukkan bagaimana cara mereka memenuhi ataupun ability mereka untuk memenuhi ruang di dalam gelas, di dalam cube ice, di dalam cecair cola itu sendiri. Okay, now matter, classification of matter. First kita will look into atoms, then we have molecules, perhaps molecules lah second, molecules, and then ions, plus we'll have compounds. Atom is the building block of all matter in this entire universe. Kita ada atom untuk hydrogen, kita ada atom untuk oksigen, carbon, helium, kita ada atom untuk uranium, dan macam-macam lagi. All elements, okay, atom satu elements lagi. All elements ada atomnya tersendiri. Tapi elemen-elemen ini, walaupun despite ada atom masing-masing, in nature they does not exist as a single atom. Most of them, if not, kan, kalau tidak pun, at least they will exist as a diatomic atoms, diatomic molecules, bukan diatomic atoms, diatomic molecules, meaning to say that hydrogen in nature akan wujud sebagai H2, oxygen in nature akan wujud sebagai O2, helium in nature akan wujud sebagai H3, kan, dan begitulah keadaannya lain-lain lagi. Tapi kalau kita split these two, we'll get one atom of hydrogen, we'll get one atom of oxygen. Split helium, kita akan dapat one atom of helium. Okay, so one atom of helium, hydrogen, ini adalah representative of element. One element, one atom, one element. Now, molecules. What's a molecule? Bila atom bergabung, for instance, kita ada H2. Bila dua atom bergabung membentuk satu komponen ataupun satu substance baru, this is, gabungan ini we regard as molecule. Jadi molekul boleh terdiri daripada gabungan dua atom daripada elemen yang sama, atau boleh juga terdiri daripada gabungan oksigen HH. We get H2O, gabungan atom daripada elemen-elemen berbeza seperti water, ataupun kita ada sodium chloride dan hydrochloric acid, H2SO4, dan macam-macam lagi. Ions pula, itu molecules. Ions we have mentioned before. Di sini kita ada ionic bond. Ion exists sebagai sesuatu yang terhasil disebabkan oleh kewujudan charge. Jadi ini terhasil disebabkan oleh interaksi di antara atoms. Let's say kita ada satu atom yang di luaran, lapisan luarannya terakhir itu, di dalam sebuah atom ada nukleus. Ini nukleus. Okay, ini kita kena explain awal lah, baru kita boleh dapat jelaskan apa itu ion. Jadi nukleus, di dalam nukleus itu terbina daripada gabungan proton dan neutron. Nanti kita akan explain further. Di tengah-tengah atom ada nukleus yang terbina daripada proton dan neutron, dan nukleus lah yang bertanggung jawab untuk memastikan an atom is holding on together.
yang memastikan semua elektron-elektron yang berada di sekitar atom itu yang orbit nukleus itu kekal berada pada orbit masing-masing. Jadi nukleus ini menarik atom-atom ini untuk kekal berada pada jarak yang sepatutnya, tidak lari daripada atom tersebut. Jadi atom selalu digambarkan dalam bentuk spherical disebabkan oleh orbit-orbitnya inilah. Now, walaupun nukleus wujud and it serves as the center of energy that holds together all the atoms, all the proton, all the nucleus inside the atom, sometimes an electron, kadang-kadang elektron ini boleh hilang, diambil oleh atom lain. Maybe di sini ada atom yang kekurangan 1, 2. Sini kita ada 2 atom kan. Mungkin ini ada 1 atom yang kekurangan 2 lagi atom untuk dia menjadi sesuatu yang stabil. Jadi bila dia kekurangan 2, dia akan mengambil 2 elektron daripada atom yang asal ini. Diambil, diserapnya kerana mungkin tarikannya lebih kuat. Affinity-nya terhadap elektron itu lebih kuat berbanding nukleus ini. Dan ini akan menyebabkan atom asal kehilangan 2 elektron sekaligus menyebabkan ia mendapat positif 2 charge. Sementara atom yang menerima 2 elektron tersebut akan mendapat negatif 2 charge. Jadi ions adalah atom-atom yang bercharge, sama ada positif ataupun negatif. Itu adalah penjelasan paling ringkas that I can think of. Now compounds pula. Compounds and molecules selalunya sukar untuk dibezakan dan seringkali digunakan tanpa pemisahan yang jelas. Tapi apa yang jelas adalah if we were to differentiate between molecules and compounds, molecules boleh terbina daripada atom, daripada elemen yang berbeza. Contohnya macam H2O. H2O is molecules. Tapi at the same time, H2 juga adalah molekul. O2 juga adalah molekul. But walaupun H2 elemen yang sama, O2 juga elemen yang sama, is considered as molecule, tapi H2 and O2 cannot be considered as compounds, whereas H2O and HCl boleh. Okay? Molecules, semua atom-atom yang bergabung sama ada daripada elemen yang sama atau elemen berbeza, itu can be considered as molecules. Tapi compounds hanya atom daripada elemen-elemen yang berbeza saja yang boleh di-considered as compounds. Kalau dia daripada elemen yang sama, it cannot be considered as compounds. Now last but not least, yang paling penting sekali, we go back to atoms, understanding atoms. Jadi tengah-tengah atom ada nukleus, dan nukleus ini terdiri daripada gabungan proton, dan kita wakilkan yang hitam-hitam ini sebagai proton dan yang jernih ini sebagai neutron. Together, gabungan proton dan neutron ini adalah apa yang dikenali sebagai nukleus. Dan nukleus, apabila proton bercas positif, neutron pula tidak punya cas. Kita represent by zero lah, tiada cas. Jadi bila bergabung kedua-duanya, neutron tiada cas, proton ada cas, dalam satu ikatan, dalam satu keadaan yang sangat rapat, sangat dekat, sepatutnya proton-proton yang bercas positif ini akan repel one another, akan saling menolak. Okay, kerana mereka sama-sama bercas positif. Dan neutron pula tidak bercas negatif. Bila neutron tidak bercas negatif, apa lagi yang menarik proton-proton ini untuk terus melekat bersama-sama dengan neutron di dalam nukleus tersebut? Dalam space yang so tight, so small, what force is there that can enable these komponen yang berbeza cas ini to stick together? Now, disinilah salah satu daripada 4 main force of nature. 4 of the main force of nature adalah 4 main force of nature. Pertama, kita ada gravity. Second, kita ada electromagnet. Third, kita ada nuclear force. Jadi nuclear force adalah yang paling kuat antara ketiga-tiga, antara keempat-empat force of nature ni. Nuclear ada 2, satu strong, satu weak. Jadi 1, 2 campur 2 nuclear, kita ada 4 main force of nature. Jadi apa yang memastikan
proton dan neutron ini tidak berpisah antara satu sama lain adalah nuclear energy. Okay, nuclear energy. Dan nuclear energy ini kita akan discuss macam mana nuclear energy terlibat dalam proses pelakuran ataupun pembelahan nuclear energy.